Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini, dobrodošli ovaj put u Bokinu kuhinju. A ukoliko ste u potrazi za jednom dobrom, a jednostavnom, kremastom i jako finom tortom, a pritom ste ljubitelji ruskih kapica i kokosa, onda vam danas donosim jedan fantastičan recept za jednu tortu. Tortu ruska kapa ili ti kako još zovu torta šubarica pravi se od potpuno istih sastojaka kao kada pravite klasične ruske kapice. Samo što ćete napraviti mnogo jednostavnije, mnogo brže, dobit ćete ovu fantastičnu kremastu torticu. Prijetno! Kod pripreme ove torte važno je prvo početi od pripreme fila jer je potrebno malo duže vremena da se dobro fil ohladi. A sastojci koji su nam potrebni za pripremu fila su 700 ml mlijeka, 80 g kukuruznog skroba, 2 kašike brašna, ja koristim senčansko tip 400, 2 kesice vanilin šećera, 2 kašike kristal šećera, 100 g bele čokolade i kada se fil ohladi u njega ćemo dodati 250 g maslaca ili možete koristiti margarin. Veći deo mlijeka sada ću sipati u šerpu, ostavit ću nekih možda 150 ml do 200, koliko samo da bih mogla da sjedinim brašno i gustim. U mlijeko stavit ću odmah šećer i vanilin šećer. I to ću sada staviti na ringlu da proključa. A u ovo mlijeko koje sam ostavila sada ću dodati kukuruzni skrob ili gustin, kako ko već zove. Dodat ću brašno i to ćemo sada dobro ovako sjediniti sa mlijekom kako ne bi ostale grudvice. I kada je mlijeko provrilo, ringlu sam smanjila na neku srednju temperaturu, promešati ovo brašno sa gustinom i lagano dodavati u mlijeku uz neprestano mešanje. Pazite samo da ringla vam nije prevruća, jer će ova smesa vrlo brzo da krene da se steže i stvorit će se onda grudvice. Dobro mešajte, najbolje je da imate ovu mućkalicu, a potom na kraju kad se stegne možete koristiti i varjaču. Kuva se onoliko koliko je potrebno da se smesa stegne, da bude gustine poput pudinga. I kada je fil skuvan, ovo je gustina fila, dodat ću na samom kraju 100 g bele čokolade i nastavit ću da mešam koliko samo dok se čokolada istopi. Možete sad već isključiti ringlu. Kada se čokolada potpuno bude istopila, onda ću preručiti u neku činiju i ostaviti da se fil ohladi. Skuvan fil možete ostaviti ovako u šerpi samo i prekriti prjanjućom folijom da se ohladi, a možete i preručiti u činiju što ću uraditi ja, jer će mi tako biti lakše i mnogo brže će se fil ohladiti. Fil obavezno prekrite prjanjućom folijom kako ne bi od gore stvorilo onu skramu, pa kasnije da u filu ostane grudvica. Ostaviti na sobnoj temperaturi da se fil ohladi, a kada već postane mlak, možete ga staviti u frižider. Za biskvit bit će nam potrebno 6 jaja, 1 kesica vanilin šećera, 250 g šećera, 270 g brašna senčansko glatko tip 400, 1 kesica praška za pecivo, 2 supene kašike kakaa, 100 ml ulja i 100 ml mlake vode. Na samom početku sam prvo odvojila belanca od žumanaca i od ukupne količine šećera dodavat ću u belanca samo polovinu, preostalu polovinu ću dodavati u žumanca. Bitno je da prvo penasto čvrsto umutimo belance. Kada su vam belanca ovako čvrsto umućena da ne mogu da ispadnu iz posude, ostavit ćemo belanca sa strane i umutit ćemo žumanca sa preostalim šećerom da se šećer potpuno istopi. Odmah ću dodati i vanilin šećer i sve to sada dobro mikserom umutiti. U umućena žumanca sa šećerom dodat ću sada ulje i dodat ću mlaku vodu. Kratko ću još samo ovo sjediniti. A onda ću dodati
i kakao. Zatim prvo pola količine brašna, da bi mogli lakše i lepše da sjedinimo smesu. I preko brašna prašak za pecivo. I opet kratko umutiti mikserom. I onda ćemo dodavati postepeno i preostalo brašno. Kada sam ovu smesu dobro sa brašnom sjedinila, lagano ću dodavati i penu od belenaca, ali više ne mutite mikserom, već špatulom ili pak varjačom. Moj kalup je dimenzije promera 24 cm, možete koristiti i od 26 i sada sam na dno stavila papir za pečenje, a rubove sam premazala sa uljem i posula brašnom. Tu ću sada izliti ovu smesu i rernu sam uključila već da se ugreje na 180 stepeni. Rerna vam mora biti, što je jako bitno, dobro ugrejana. Biskvit ide da se peče u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni oko 40 minuta. Prilikom pečenja nikako nemojte otvarati rernu. Kada se fil ohladio, i mora vam biti ne direktno iz frižidera da se potpuno ohladi, već sobne temperature, da nije potpuno hladan, jer će se onda vrlo brzo stvoriti one grudvice. Kada se ohladio, znači dobro ga samo izmiksate mikserom, a potom dodati 250 grama već umućenog margarina. Kada fil dobro umutite sa margarinom, pokupite sve ovako sa strane i sada već možete ovako sa margarinom fil da stavite u frižider, taman da se lepo još dodatno stegne i obavezno ga prvo poklopite. I nakon 40 minuta kada se biskvit ispeku, ostavit ću ovako da se sada potpuno ohladi. Kada se biskvit potpuno ohladio, presekla sam na 3 jednaka dela i ukoliko se desi prilikom pečenja, što je normalno, da vam se napravi kao mala blaga kupola po vrhu, jednostavno samo nožem, kao što sam to ja učinila, odstranite da ne bi ostala ova kora po samom vrhu. Biskvit je jako mekan i sočan i sečen je otprilike na debljine manje od jednog prsta. I počet ću sa donjim biskvitom koji smo sekli. Stavljam u tacnu i ovdje imam pripremljeno čokoladno mlijeko koje ću premešati i možete kašičicom, ja imam ovu bočicu što mi je mnogo lakše, vrlo malo samo poprskati kore kako bi ostale vlažne i sočne. I stavljam treći deo biskvita. Također isto blago rukom pritisnem i nju ću poprskati sa čokoladnim mlijekom. Sada ću početi sa rubovima sa strane torte, da prvo izglačam ovo što je ostalo od viška fila i nanosit ću fil prvo sa strane i onda ostatak samo od gore.
Kada ste lijepo ovako zagladili tortu sa strane i od gore, sada je potrebno otprilike oko 100 grama kokosa da stavljate ovako sa strane, kao i kada pravite klasične šubarice. I kada ste tortu ovako sa strane obložili kokosom, također ćemo sada kokos staviti otprilike za 2 prsta samo ovako u krug, a na sredinu ćemo staviti čokoladnu glazuru, upravo kažem baš kao identično kao i kod ruskih kapica. Za čokoladnu glazuru bit će nam potrebno 100 grama čokolade i 100 ml slatke pavlake. Slatku pavlaku sipat ću u čokoladu i ja ću otopiti u mikrotalasnoj, možete ovo otopiti i na pari. Istopljenu čokoladu ostavit ću sada samo 5 minuta da se malo prohladi da bi bila lakša da prelijemo preko same torte čokoladnu glazuru. Nikako nemojte od gore stavljati vruću ili pak jako toplu čokoladu jer će se desiti samo da preko torte sklizne dole. Kada sam stavila čokoladnu glazuru, ostavljam tortu ovako 5 minuta do 10. Malo na sobnoj temperaturi da čokolada krene da steže, a potom ću je staviti u frižider. Torta, kao i svaka torta, najbolje da vam odstoji do sutradan, da bi biskvit postao sočan i da bi se svi sastojci lepo sjedinili i da ona bude onako mekana i sočna da možete lepo da je sečete. Nikako nemojte žuriti kod pripreme ovako lijepih torti da odmah sečete, jer nećete dobiti taj isti ukus i teksturu kao kada se ona lepo ohladi i odstoji taj jedan dan.